Þáttakendur í rannsóknni þurfa ekki að fara sérstaklega í blóðpröfu fyrir rannsóknina. Heldur næst þegar fer í blóðpröfu, hvar landi sem er, að hvað ástæða sem er, þá veitir fólk okkur leyfi til þess að nýta okkur afgangssýni sem annars er hent til þess að skima fyrir forstigi mergæxlis. Ert þú búinn að fá fjólubláa umslagið? Skráðu þig á blóðskimun.is og legð okkur lið.